Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina riulou e. Khatni Ravguangc tuang suaihiam hei naimei sw diu twna kumna saloupui tuang the. Asei aniu kaganv gaymei phang towmei hei Ravguangc tuang suaihiam zauzian the. Aniu Ravguangc cha thuanc kuna bam khou, aniu Ravguangc na kalum khang asei aniu khat khat ta ni kabaymei ni nai tan hei ning e. Hei khang ta ni thuanc ku the. Aniu meic ravkhwan sini hei kumna guang kariu bammei ha, akhat khat ta katiuloupui tuang the. Mi hei gaymei tuang taanv e. Bible ruina sana bammei thei aniu tuang panty khou lungcdauh bam tuang e twmei hei ningtow e. Kummei zaeng khou ruina nzianmei nunc kaguayna ta ni guangloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Aniu hei kumna guang kariuna bammei hei ntamv kei riu twmei hei Bible khou hyloumei tuang lat di the. Aniu guangna bammei hei Ravguangc ni ningmei e twna aniu thay e. Ravguangc hymdaihmei sw di tho. Asei hei katiumei, khat khat ta katiu thaumei tuang lam khou duina khang aniu makum cham kho twmei hei salou ni e. Meic kaguayna nang ai hei meic ganv khat ruina katiuloumei ta kage naimei sini. Kalam kiu thu maanseina swn lungc tibi zaeng khou ruina nang ai hei swan keymei ganv nai, anau keymei ganv nai, pumtan maekmei ganv, rau keymei ganv ni nai tuang ni the. Ramh lam khat khou watmei, guang tak makmei, nthuih makmei naimei nunc e maanseina hei. Heikum tibi zaeng khou ruina asei aniu meic kaguayna hei meic ganv khat ruina, meic ganv sa ruina katiuloumei twmei hei kage naimei sin the. Nang khang a, akhang a katiuloumei kage nai the twna mi tei meic ganv khat khou ruina aniu neina phuna bammei khou tei ruina nganv khang ramh mak ge. Kalam kiu thu nang tuang kaikhunmei, nang tuang duangdamei, nang tuang churchmei, kunbuk khou lungc cham bammei tei nang namna tei kamei ni meic ganv khat rui katiuloumei tei kage nai bam e. Heikum tibi zaeng khou rui nang ruina, nang thau athau swna aniu ruina meic ganv khat ta katiuloumei twmei hei aniu tuang thau the. Bible khou zauc tei thei Ibrimei 3 tuang 13 tei palou kan the. Asei twna nai bammei tuang tingmik khou hei, Ravguangc ruina tiiloumei tuang tingmik khou hei aniu khat khat ta katiu o. Hei kuni tingmik pum katiu o, ta tuang, every day, daily. Kaganv kathuicna khou nangniw akhat khat ta katiu o. Katiu kari ri o. Nang ta ni meic ganv khat katiu, meic ganv khat rui ni nang ta katiu, katiu kari ri o tw tuang se. Nang rana ta, nang ta na khang katiulou o twmei hei mi khou tei rui nganv nuh mak khe. Meic ganv khat pu nang ta katiu bammeipu tei ni, kamei ni nang ruina katiuloumei ta kage nai. Katiu kari ri o tw tuang se. Hei kuni tabui nung, tabui nung na khang tingmik pum, daily twna hei kumna sa the. Ibrimei 3 tuang 13 khou zauc tei the. Paap tuang guatmei rui nangniw lung tii tan mak khang, asei twna kawmei ganv hei nai bam khou, ganv nai bam khou hei nangniw tingmik pum khat khat ta katiu kari bam o twna salou the. Reymei Thessalonikamei khou tei ni hei kum hylou e, 5 tuang 11. Mi zaeng rui nangniw sw bammei tei kumcna khat khat ta katiu thau kari o, akhatni kasiamh thau kari o. Kasiamh 14 thangc tei kumna zauc key the, sana thiu, aniw rui nangniw khou huay sa e. Aliaumei nunc ta mputlou o, kalung naumei nunc ta katiu thaulou o, swanmei nunc ta nkhalou o, meic katana khou khaenglou o. 15, simei khang simei khang riu, nangniw khat khat khou Akhatni meic guayna khou gaymei talou khang karam tan tan bam o twna Bible khou sa e. Nowmei, suanmei twmei hei maanseina khou nai e. Mi khou tei rui sini now diakmei, suan diakmei, kalung anowmei, kapumc suanmei twmei hei nai diang de kandih khou hei. Hei kummei, mei ruina mi tuang kandih khou hei padik nga lung bam tuang e. Tansimeipu ta sini, kakhang kungmei guangmei tuang ganv khou, anowmei ganv khou tei, kumna mpui nuai, anow niang karap tan de, lungning ni anow karap de. Katuang lulung, katuang situation thei layna, maanseina hei pumc suan timei tha. Hei kumna keimei ni nai. Thow kummei ka thu kapumc suan keimei sini, thei ni kumna sini, kumna lungning dai rama, bau rama, bammei zan ni nai nai de de karana katiu thayna. Meic khat ni katiu thay ta tuang. Kamei kakhang si hak bam di ka thu hei tei khan zalian mak tuang. Kamei ngam lan tan he. Ki zauc nina ra, zauc nina guangmeipu kata zauc nimei guangmeipu pui tei katiu ta ngam ramei ni nai tuang si. Kara twna ra zauc khang, zauc khang guangmei visit sw guangmeipu pui hei neihlana tat rap tuang ni. Kata dik rap tuang. Hei kummei mei ngammei ni nai the. Maansei swmei khou. Hei kum bam khwan se pu zip bammeipu pui ta. Nang ruina meic khat na katiuloumei thu kage nai tuang. Kamei nai bam tuang de kakanv khat khou thu. Mi tuang kandih khou sa kamei kumna meic katana meic guayna hei katiuloumei kage nai tibi zaeng nangniw akhat khat ta katiu kari o twmei tuang lat hei nai bam the. Aniu ta Ravguangc ruina katiulou e, zay thaulou the. Aniu ta katiuloumei, nthukmei kalam akhat ki thu, Poubauhmei Jisu Khrista, guloumeipu, Kaipouc, Calvary Cross khou ryanra khaeng a, aniu khang theilou the. Mi paan tw ruina aniu ta gulou ding the. Ringh bam hei tiilou the. Lwmloumei nunc laatow the. Aniu tuang taanv paan ramh mak ge. Ravguangc tuang taanv de. Katuang kaipat de. Aniu ringh bam laatow the. Kamei rui tiilou the. Mi hei aniu ta katiu thauloumei, aniu ta kasiamhloumei, daic liangmei the. Aniu ta ganv rulou mak ge sa ne, katiuloumei kiu. Meic ganv ram nai the. Mi pang khou ta aniu ta ganv rulou mak ge. Kamei aniu lev bam duang bammei tu tuang Bible samei hei. He is with us. Emmanuel. Ravguangc aniu lev bam e. Emmanuel. Nang rana ta, arana ta, akai kaikhunna ta, nang kai kaikhunna ta ganv rulou mak khe. Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista, Bumaengh Nthanmei khou ta, aniu khou lungc a bam the ne. Heikum thu nang dungmei ganv khou ni, tat bammei ganv khou ni, zip bammei ganv khou ni, pumc suan keymei ganv khou ni, pumc tanmei ganv khou ni, ngawmei ganv khou ni, nang now bam mak khou ni, bam khou ni, nang now bam khou ni, bam mak khou ni, kai khou meic khan si bam mak bam pu sini. Ga, Ravguangc hei nang lev bam cham bam e. Hei hei katiulou hakpui tuang ni the. Maanseina swmei khang si kara khou, kanow kaganv tei phu tha ra di ke. Kadaeng bam de ma that tui thiang ta kana chot, bo ni lang khe tu ding na. Hei hei kaikhun khou ni experience thay the. Aniu ni kum ning the. Khang si keymei ganv khou hei, meic pammei guang ta lou ni tu ni. Meicpuimei daeng khou bam tan tan lou ni tu ni. Mei ta siam rui suam ta la la ni tuang ni. Zana khatna si keymei thu, thi tu ha khou lak de. Ke hapta bu, zip key di thu. Kage na ranv pi za de hei maanseina hei kum la twna phu rap, kau rap. Tabui thang cho. Twmei hei kadaeng khou bam tan tanmei ta la ni hei na ze maanseina hei. Hei kum the. Ravguangc nang lev ai lev bam cham bam e, ganv thuina khou. Neihlamei ganv khou ni, zaengsimei ganv khou ni, ganv thuina khou. Bam cham bam e, nangniw ta khan se patlou mak ge de twna samei tuang lat ha. Nang ta ata lwmmei nunc ta katiu thauloumei tuang lat di ne. Katiu thauloumei tuang lat di the. Pingriu, do not be afraid. Pingriu. Tani sa ta di ai. Ping nuh mak khe de, mi tuang kandih kathu kumh thu na nai puni he. Thiam ni nai the, simei ni naimei tuang kandih di the. Kungmei sau riu puni the, ki ping riu. Ping riu. Mi hei ni katiuloumei tuang lat ta san di e. Aniu ta katiu dat di e, Bible khou zauc di the, nangniw lwmmei nunc nangniw le. Nangniw hei Ravguangc nac nunc hei de, anac nunc hei de tw da tuang ni. Nangniw anac nunc sw khang, nangniw khang ngamv, right tiilou kan hei tw tuang se. O, ai thow cho twna than bammei tuang ganv khou ta Bible rui confirm sw the, nei lung khou, Bumaengh Nthanmei lungc bammei rui na confirm sw the ne. Guay, nang Ravguangc nac nunc the twmei hei. Jisu Khrista khou lwmlou kamei nunc kaguay, kata laalou kamei nunc kaguay, Ravguangc nac nunc ni the, Bumaengh Nthanmei rui na khou seal diloumei tuang kamei lungc hei tw se. Kumna ai thau, nang thau, Ravguangc nac nunc ni he twmei, nang, anei, aniu thaymei hei katiulou hak tuang ni he. Katiuloumei tuang ni the. Nang ai kiu maansei na swna lungc bammei kiu khou rui na aniu tuang panty hei luai ha twmei ni kakhan pat de na. Where I am going? Where am I going? Ai tabui thaeng ta nina, who am I? Ai thow sw ne. Ai tabui thaeng rui guang tu cho. Kumna tau ai thow cho twna thayna bammei ka tabui thaeng tat puni cho twmei hei maansei na tuang thukmei tuang question kathumhmei ni. Mi khou thow kumhmei ta lungning kei rey rey na bam tuang. Thow rui tabui rui damclou tuang cho twmei thay mak rap twna, Ravguangc na damclou tuang the, Ravguangc rui aniu guang tuang the. Tau lungc bammei tuang panty Ravguangc nac nunc the, aniu kalun luimei khou damcloumei nunc the twmei thay. Hei kiu, mi tuang kandih tuang panty tang tabui thaeng ta nina sini twmei tuang question hei nai ra khou gian ta mak kapham swna confusion kaguak kagamei ganv khou lungning khou ryanramei pingmei padik nai tuang e ne. Tiki nang ai thay nthan thiam ai, o, mi tuang tang khou hei tingkauh nai the, ringcsuakmei tuang panty nai e twmei hei nang ai thaymei ganv khou heikumna Ravguangc rui na ata le, aniu ta le, tan cham bammei, patlou lak khe, tingsaeng zaeng khang di the twmei hei nang ai thaymei ganv khou zu zumei katiuloumei hei nai the. Bible rui na nang ta ata katiulouna bam the, Ravguangc na katiulouna bam e, Bumaengh Nthanmei rui katiulouna bam the. Nang ai asei katiuloumei laatowmei nunc swna aniu tabui sw nina khat khat ta katiu karina lungc o twmei hei Bible tuang lat the. Aniu tuang lat sa rui na khat khat ta katiu kari khang, katiu karilou khang ni hei, thungc ku ding the, ravkai guangmei khang ta thungc ku the, salam swlou lou kho, baan swlou lou kho, pamlou lou kho, katiuloumei laatow ding the. Kachang chang the ne, sei, nangniw lun how mak khang pastor anei, leader nunc nei la hei ne. Meic khan si guang mak ti ho kum puni bo. Ravkai ku khang ni. Meic khan si guang tri ho ne. Kum puni bo pastor. Howmei ganv khou, leader nunc ta howmei ganv khou, member nunc ta howmei ganv khou, pastor anei, deacon nunc, leaders nunc, aniu khat khat ta katiumei hei laatow hei nei la ding, katiulou ding hei ni. Anei tuang lat sa rui na khat khat ta, taanv rui na khat khat ta katiu kari khang gay ding the, thungc ku ding the. How gay cho twmei tei sa rey di khou twna kum salou ni hei che. Katiumei tuang lat hei sa reylou khou, guang rap how rap, gaymei tuang lat sa ngat simei tuang, simei lathuan, simei kalan tingzin sa reymei nuh mak tuang. How rap, nang khou hei guang tang chang bam nai cho, sa nuang rap twmei nuh mak tuang si. Hei katiuloumei tuang ram khe. Every day meic khat ta khat khat ta katiu kari o tu tuang se. Nang puanna how gay ding e dui, gay ha ding e. Nang twna gay ni. Ring ri rina howlou ding na sa a. Guangmei khang ta thungc ku the. Nang puan piu kazi thi ke. Tabui khou rui laa tuang ni. Nai ning la. Katiuloumei ge nai tuang se. Latgay saloumei ge nai the. Meic khat khou ta gaymei khat kanei ruh thu maeng cho tu tuang e da. Tabui zaeng khou rui simei ta how rey bam nina. Gaymei kakhou mpey nai ne. Hei ta sa rey ge nai the. Ni khat niw Sunday school tuang teachers orientation akhatni centenary swmei khou ta, kapaeng tha rui na, sap rammei twlou salou khou meic ganv thumh guang ning e cho. Khoutei kanow tinaupui tini guang the, ntumei pui tini tinau saeng ning e. Aniu puan pi rou khou how gay chang ding e ni. How gay ding e. Twna ni gay ding e, kamei kalun ni how gay. Kapuan ni aniu tuang puan tei pilou, traditional tuang dress tei pilou, how gay ha de. Sa sa pui aniu hei, hei tuang chaeng kumna luan ling hei se. Ravkai kun hei luan pat rap, kamei aniu tuang puan tei pina pat chang ni hei na. Sa sa pui rui na, asei nang how gay so, how kazi hak the gay hak khe na. Sa pat rap, kamei ni neihla de na ni. Dat kariu kei rap. Sanganmei zuan tei, phey suai, sanganmei suai lana pamei ta. Na tiamei, tuang chaeng khou tei, dat kariu kei ram ni ki. Sa thualou rau khou tei ni. Chaeng khou ta pam tei mbut thun tau thuna na khou tei rap raplou za hei ta. Kamei ni neihlana, barou khou tei, gay ding hei salou khou tei dat kariu kei dram ma. As, nui nimei nzian dat ni. Ata kha rui, aniu rui na taanv chamlou zay plu, ding plu thar nung kan ni da. Maansei zwmei hei, heikumna piu kazi ding the, how gay ding the, thungc ku ni hei. Nang tingkum rik tachat, rik charuk nganv tachat bam khou sini, as, how lau ha di so. Twna salou ngai kamei neihla na se. You look beautiful today, wonderful today, ni, in this dress. Nang khou how gay e. Tuang puan sa rap the. Salou ngai maansei neihla de gina se. That is a word of encouragement. Katiu thaloumei tuang lat di he. Heikum thena aniu khat khat ti hei. Gaymei tuang lat salna lukmei twmei hei katiu thaloumei tuang ni the. Mi hei ni aniu sana bam khou, Ravguangc nang tanzian e, thunc ku the, kalam peyna nai the. Mi tuang lat hei sa khang the. Aniu tuang taanv khou sw hei ni, katiuloumei tuang taanv hei, taanv khang the. Ravkai guangmei ni taanv khat swna aniu laalou nuh e. Guang kariu bammei hei ni, aniu ganv rey puna guang bammei hei ni, katiuloumei tuang ni the. Kage naimei tuang taanv, church guang taanv bammei ni, katiuloumei tuang ni the, mi tuang taanv hei aniu taanv khang e. Gaymei tuang taanv hei taanv khang. Simei tuang taanv ra bammei, gaymei tuang taanv taanv khang. Taanv ni simei thuna na gayna ding the. Gaymei tuang taanv taanv nu twmei di hei ne kha kha kha. Heikum hei tabui ta gaymei tuang taanv, tabui ta gaymei tuang lat, tabui tei ai hy nina media khou gaymei tuang lat, katiu thau nuhmei tuang lat tei aniu phu lana hy khang, sa khang, suan khang, taanv khang. Mi hei aniu ruina, nang ai ruina taanv nimei tuang the. Aniu tuang chaeng hei, zazalou khou Tamenglong tuang chaeng hei, chaeng sina bam rui aniu tuang lung tithaulou bo, katiu thaulou bo. Tithaulou mak khe ne kaling sai tei tha. Tithaulou mak ge, kabi sai tha. Ki kasiam bam the kathan ki thu tithaulou damei nu nai nai ding hei ne. Leader khat swna, pastor khat swna, deacon swna, nam tuang chairman swna, secretary swlana, heikum ge thei, meic guayna tuang leader khat swlana, kumna member gaymei khat swlana, nang tuang nam khou takei bammei ruina nang ta katiulou dai. Aniu khou tanamei hei, chaeng chau dai la rui ki swn thiam khe, thiam khe, khe ka tuang ni. Mun palinglou puni the, mun bang tei raengliam dat puni di e, tinpaek ruina. Daeng padu khe, daeng padu khe, chaeng hei thiam khe, thiam khe, nala naimei tini nala ru khou tei, cement hei pat puni the. Kakai tuang swna pana occupy sw puni the, chaeng hei thiam khe kei hei ne. Satin puanna ta nuh mak khe ne, kalam thiam ra twmei ho. Tingriu kai mak satin si puan biang ni hei na se. Hei kiu nang ta ata katiulou bo, aniu Tamenglong town khou lung bam gaymei guayna le. Town Churches Union tuang president swmei ganv khou, mi hei mi lung khou kabiu ran hei de kaling sa tha leaders nunc swmei ganv khou ha. Kahi tow tuang ni, as, kum twna sw, townmei member nunc hei. Ravchap tan makmei gaymei tin tan, hei kakhang khang ningmei gay tan ni. Sa bammei kapiu mak tuang kum twna sw. Satin si puan ting nuh khatni satin daimaimei thu. Kakak tei phit thumh mak rammei thu. Phit neina, phit padeihna rammei ning thu. Ganei tan cham nuh mak khatni chaeng kak ta. Hei kiu nang aniu church members nunc le. Hei ka katiuloumei tuang taanv tei khat khat tei ni kiu ram mak khe. Gari kanei ta rui nuh mak khe ne. Gari kanei ta rui nuh mak khe. Gari hanna di the, ani thow mi hei. Akhat pa sambaramei thu. Nei reymei ta de na, kamei ni kara rey the. Rey khiam de ne. Ding khiam de na, kaganv swmaan he ne. Accident pahei puni he ne. Tabui zaeng khou rui accident pam gay tuang. Nang zaeng khou rui de, zaeng khou rui na kaling sai tu tha. Meic khat ta blame swna ke. Chaeng thiam twna si. Nang rui he ne, ai rui he ne, meic khat ta blame sw gay ki thu. Aniu mak guayna tuang share khou ta nai de. Zauc zang bam puni thow bam din hei kani nai the. Kamei ni suai the. Thow thay mak ni thow bam din the, suai the. Ziksinna thow tu mang the, suai the. Tiki nang ai ni mi khat kadamna tuang se. Katiulou mak tuang, mi tuang lulung ta howmei ganv khou, katiulou mak khe ne. Hei kum nuh mak khe twna kau bammei ta, Bible rui sa bammei ta. Chaeng dang nganv nganv chaulou ti, chaeng tin guay hei nthiam khit, nthiam khit khit khou ta tuang ni. Kai patan, patan du khit, patan du khit. District administration, government be thang hei tei sura kailou khou ni tuang hei na sakling ho. Process ni sw bam tan hei ning e. Ki maansei pang rui na public rui nuh tu mak ngan si. Agay agina bam dat lou liau dat ni. Hei kani taanv bam ni mak dat. Tu rap tani hei ne. Ta ti do highway kei ti do, dula nai ni ai highway kei ta re. Aniu nzianmei dada lungpui thei thina. Kei tangclouna ngak na the, kaimei ganv sanei kei ta re. Chaeng daeng highway daeng zauc kei tiki nthiam gu bam hei ne. Kumna tau pataploumei how ta re. As, kalikmei kai kha ni. Koila saloumei tuang tin zaeng ta kumna pataplou tuang ni. Hei ta khat khat paduh khi puni ne. Hei khang tei plan sw bam tuang se. Very bad. Khabi sa the encourage. Anei ta katiulou mak kanei hei tu rui na. Katiulou mak khe. Aniu tuang taanv rui na khat ta katiu thau tu tuang se. Kandihmei khang ning e, public khang ning e, meic guayna khang ni, kakhang ni di nai ta. Akhang ni di hei ne. Twna laalou ni tuang. Gay taanv rui na khat ta katiu o tu tuang se, Bible samei thu. Encourage one another. Gay taanv rui na katiulou khang the twmei Bible khou sana bam the, heikumna sa hei. Aniu khat ta katiu thau o twna sana bammei hei. Katiu thaumei nunc sw o twna Bible sana bam the. Akhat khat ta katiu kariri o twna Bible sa the. Hei kiu sei hei aniu taanv bam dai. Asei hei taanv khou. Khat ta katiu khou. Phone ni swlou khou. Aniu sw tang nuhmei nunc ta tha. Katiulou ti khou. Anei tuang latsa. Akhatni aniu tuang taanv rui na. Kandihmei ta, meic ganv khat ta, katiu thau khang kage nai tuang se. Mi hei Christianmei nunc rui taanv nimei tuang the na Bible khou thanna sa the, lwmmei nunc rui na. Taanv khang di the, kakhang, kakhang a ning ta nuh mak khe. Nang tuang purit nai ta ne, kamei ni katuang purit nai mei. Leader ni leader mam ni meic guayna katuang katuang capacity khou leaders nunc the. Nang ai ta ngammei sa ngammei nai the, heikum thena aniu. Meic guayna hei katiu thauna bam khou. Khat ta katiu kari khou. Aniu kaluaina ning khou, Bible khou ilouna bam the. Son of encouragement. Barnabas. Bible khou nai the. Aniu ta katiu thaumeipu thow cho, Bumaengh Nthanmei. The Comforter. Kamei kazanc hei ni katiu thaumei mei di. Bumaengh Nthanmei zanc hei ni aniu khou lungc bam hei ne. Mi tei aniu phungc lana khat ta katiu thau bam ge nai the. Buna katiulou khou, katiu karilou khou, hei ki tabui nungc asei ni the. Asei na tang khana, nthuan ni katiulou khou. Every day, daily. Tingmei pum khat khat ta katiu o twna Bible khou sana bammei hei aniu. Buna tang sw khou, Ravguangc khaloumei sw ri tho, Ravguangc tuang suaihiam kandihmei latowmei sw ri tho, thuanc ku the.